Marahaba mendji waangalizi watukufu wa RTMC, ACMC, marahaba mendji wa ACMC, heze radio zinu zo mbili ikao nyi urishilia hena wakati, hususwan harimwa ye hawa ya siasa ikao ndivumiao harimwa ye masiwa ya Komori. Makati yanu, ngaridjundrao hunu Ulaya Farantsa ni he kawaida harimwa mipango yahatru ikao ridaimiziza harimwa zintsihu zinu, na leo rihundrana ha mara ya pvili husu le suala la heze assises ikao lihabiliwa ne mouvement 11 août, ikao yatrendelwa ni mze Ali Bazi Silimu na mze wahatru Sagafu. Pvanu ikao hundra makati yanu harimwa le baki la pvili la hu mpango wahatru usiku wa leo, ngarudja ripvirilie mbapvi uhusu ula umuhantsiwa wahe comité de pilotage yakobidi ke na wandru 80, 40 wa shay'un, ikao hundra makati yanu wadjiprésenter mfumoraru ya juzi harimwa le jumba la Palais du Peuple, wakaya 32, ika she hesabu katsi niweza. Apvo nge rilalika wana wa Komori ikao ngwadjihundra hunu Ulaya Farantsa, hususwani wana wahe diaspora, ha hudja rihadisi le suala linu heli ikao ndo waonao ze fikra zahao no muhantsiwa wahe comité de pilotage uhusu ze assises, ripvirie mbapvi zila discours ikao ndo zatekeleziwa yapvo harimwa ye mahafali yinu, sha raha redja ndziani harimwa mpango yo wadjibu la tengwe ikao ngasi nisuna lo pvanu, ikao ngamlionao ha ndzia za télévision, nyi mdjoko lidunga ha ndzia ya radio o mpango unu, mweshiye mbapvi ya madzina yahao, ne zila personnalités zahao, uhusu o mkontsiba wao pvanu, harimwa mission hama ndayinu. Sha handani ngamdjo handisa upande wa mwana mneni hangu, hau handisa mafikira hama Maître Mshindari kandasi naye harimwa o mpango wa mwando, apvo nge leo mara ya pvili ngasi ndasi naye, sha yo wadjibu, wala watsuona wa mwando, waonao unu, waenshize surwa za Maître Mshinda, na upvirilia ho wandru pia handani. Maître Mshinda, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Kandza uloliya mbapvi, weshilize. Kwezi watukufu wa Komori, pvontsi mlio, rimnusuruni, na humbushuriani ntrongo ndjema kamngwapvendze, wa makazi yanyu mlio, na intsi kamngwapvendze. Maître Mshinda, ukantsi pvanu ha daraja hindrini, au fursa hindrini? Ewa, tsa harumwa mpango unu ha lidzina la i Mouvement des Démocrates Comoriens, MDC. Mouvement ikao mba wami mengoni mwa madhwamana wayo. Yo nde hayi dzina lo nde nilio pvanu harumwa mpango unu kwezi. Pvanu ikao nde za assises za waswili makati yanu, ngoziniko daraja hindrini, pvanu ikao ye comité de pilotage isa yehantsiwa, fikira yaho ikao ndo yonesao, pvanu ikao nde za assises za hundra makati yanu. Ewa, doka, salamu alaikum, wa Komori kwezi, namke hashiri fete na ntrongo ya za assises zini, mana hakwelu, Rais Azali, za assises zahe ze échoué. Ze échoué complètement. Mana leo i comité de pilotage, ikao mba nde iroho ya ze assises zini, wantru wailawa, wantru muhimu. Wa Ndzuwani kawaja, wa Mwali kawaja, hali ya lazimu, wa Ngazidja zi parti nkuu za Ngazidja zidjivuru, Idriss Mohamed ikao mba nde mtaalamu muhuu wa i comité ya i mouvement du 11, adjivuru, ne serait-ce que nde i mashi ya handani, yaani harumwa i comité, ka participer harumwa i investiture, yo échec nkuu kabisa. Ta Rais Azali ende ta atsaha nde maulamau, amba warenge zintrongo, waenda watsahe wananyao. Yo isenyesa amba zintrongo zitia gozi, kasi nyangu. Na iyo, ilazimu rijue mana ha ufupvi. Imana ya zini, nde mirongo midzito ya rais, wantru wahe hususwan, wairongoao husu za assises zini. Wantru waelewa, wa Komori waelewa amba ini assises zini, kasina madhumuni, katsi nde hufanya ntrongo ikao mba za kinyume na upvamoja wa intsi. Voilà, iyo nde za Marahaba mendji, Maître Mshinda, rara djandje harimwa makuswada ya ho wandru ikao ngwadja warenga funvu harimwa o mkontsi wahe mfumoraru yapvira, na rionese le tengwe mbapvi na mri yadjionese randzi ngedje rindji harimwa makuswada ya Marahaba kwezi. Marahaba mendji. Marahaba, mi parwa Mohamed Shamfi, Mohamed Ben Sharaf. Fanya hazi hunu Paris. Ama tsi roha ho masiwani rangu 2002, baada ye conférence nationale yafanyiha Mwali, baada ze voti za ho raisi ne magouverneur zapvira, tsiono aula ya udjivura pvontsi dju, tsidja tsibaki hunu Paris, Sha ngaridungao izo ikao ndo zidjiriyo harumwa ye masiwa. Ngamfikiri uka sina takriban mezi miraru tsitowa mjarada uhusu ze assises zinu, tsionesa uka ntsi mwafaka hazo. No tsi nda zinu zadja leo zimaniso wandru, waparwa, watsuparisa, warendadje. Wala itsuka ntsuona ukaya assises nationales harumwa wakati ikao ndo rilo nuwo leo, idjo ka maswilaha, sha ze taratibu naziona rangu mwando zetrilwa ndziani, tsidjuwa uka ze assises zinu kazina utowa mavuna. Apvo nge holiho karitsufanya monano wa uka uritowe oharumwa ezizingiri ne mizingamanyo rilo nayo pvo ntsi dju. Sha monano utsaha wandru wadofanya pvwapvwa uka pvanu rifanya monano, wakati ikao ngaridjuwa uka emaraisi wa Komori ni mndru utsofanya eza mdjipviya. Kapvatsi mndru pvoko haparo stehi sharia. Wala kapvatsi badala, randzi wakati owazee wahatru wapvira, sha kapvatsi mndru ikao haparo dje hantsi uka pvangapvo sharia, mndru ushisoma bahi mndru adjo shistehi. Ho nge leo ngapvo wandru wasimbishiyao harumwa ze assises, hapvutsaha wapvitse fikira zao binafsi. Izo mwengoni mwa eza tsongeza, ilo na takriban mezi miraru namba uka ze assises tsi ndapvaha, hauka kazitsi mwafaka ne ntsi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wami nde Mohamed Takiudine, wami nde représentant mouvement Narawazee hunu Ulaya. Mouvement Narawazee ini midzwa wakati ya élections, wakati raja pareil 104%. Yo nde yaka raifanya ya hukamba ridai riregeze huvote. Rija riinstitué reconnaissance na sirikali. Leo wasi risiwana amba kula ntrongo mbovu rizidénoncer. Risimvendza amba ntrongo ndjema ndezika mwe ntsi yatru. Donc leo par rapport ya za assises zini, assises zini zisitria umani. Assises zini wantru kawasadere pia. Vavo ini tsi ntrongo ya kwamba lazima ni rilishe ifanyishihe, mana sija trimani ntsi dju. Na umani wo, risuona, mana ma président, wa président, na ma vice-président he, wasimenase, na hulihidza, na huteza wantru sheri, na wao nde madhwamana yalo amba lazima ni warekebeshe wantru, be au contraire, wao nde wahima watria umoro hamwe ntsi, watsatse moro hamwe ntsi, na humenase wantru. Donc, wasi leo, karisikubali za assises zini, ha isurwa iyo yarengwa leo, amba tsi surwa ya shidemokrasi, be surwa ya umenyefu, nde mana rilo pvanu leo. Ni wa murongolwa Abdourazak, ndjilwa nao ha ismu ya surnom ya Chance, wami nde uraisi we shama association humanitaire irongolwao Save Lève, Santé, Enfant, Vie, Espoir, Liberté, Égalité, Fraternité. Shama shilio amane shivendza wana wa Komori wapare swiha ndjema na msomo. Donc zi assises zini rikia zi discours mbali na mbali zafanyiwa rangu raisi Azali mpaka hari ya Msamdu, rikia pia zi discours tsi mpaka rizi regeze pvani, na Wandzuwani warongoa shintswa namba hanyo ngama aitsimba muhono kashindru wifitsia. Donc, assises zini ni ngama ndribwavu, wantru fanya assises lele kwamba pvo umani, be kapvwasi umani, intsi ya harumwa usalama, na sirjo pia, amba assises zini ndo kamba Azali, atsaja djentsi, harumwa yezi, adji éterniser, harumwa yezi, vavo isilazimu ajua amba ne afanya échec, arege nyuma, azidjatriye balbala, intsi ini, afanye mahamitsani yahe, azungue politiki ya hudévelopper i Komori, be azitriye balbala harumwa i Komori, ajamanisa wana wa Komori. Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Wananya wa Komori, mlio Komori, mlio na mabara yontsi pio. Wami Ali Mohamed, mwananya wa diaspora, dhwamana wa zama nyengi za développement yahe Komori, Be mahususu wami dhwamana wa i parti Juwa hunu Farantsa. Nsipvendza nieleze trongo mbili. Ya onyesa amba zi assises zini kazisina maana. Ya handra, wakati constitution ya Komori mpia yaja. 2009, randrisa zi 2001, randrisa urenga i dhwamana na wa ya Azali unu. Harumwa ifikira ya wantru pia wa Komori, rika rihentsi amba sa itsuko rifanye tour tayisa, rila Ngazidja taregea Mwali, ripara Mwali, yako lazimu wantru wafanye bilan ya constitution pia ini, na namna trongo zakentsi, rijua amba, trini yakiri, trini kayakiri, trini lazimu irekebesheha. Kayafanyishiha. Tsisingia pvani harumwa zi détails, na imana trini kayafanyishiha, be yenyesa amba, madhwamana politiki waka, kapvatsi mtru akana azma yo kamba, trongo ini ifanyishihe, yo kamba, baada rafanye tour ya handra razia, rifanye bilan amba, rangalie amba, est-ce que constitution ini ina nafuu na i Komori, au kaisina nafuu, trini yakiri, trini kayakiri, kayafanyishiha. Ya pvili ntsa nieleze amba zi assises zini kazisina maana. Dinde kazidjua zitaabu zilo Komori. Dinde kaji zitaabu ziparo Makomori leo, nyangu rarenga indépendance, ntsuwa tsurongoa rahata kararenga indépendance. Pvanu dinde kaji zitaabu za Komori. Kade unono, kade msomo, kade hula, kade ya maesha. Zitaabu zo pia kapvatsi mwana wa shikomori. Ta wazo la vuzuzi, ni wasizijua parce que wasizo la zitaabu namna zo waparao. Pvanu assises za ntrini. Ni zi problème pia zilio, harumwa i Komori zakentsi le Komori pia, kapvatsi moja amba, pva madhwamana wa ima amba, na rizungule shiwara. Basi ntsa nieleze amba zi assises zini, zini mahadazi, ya wantru wahadana, ili yo kamba wantru waime, warongoe zitaabu zilio harumwa i Komori, wazunguhe shiwara, deni Azali yaja yarenga zintrongo zini, amba assises, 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 za unafiki, za uhadazi, za ntrambo, zo kamba zitse balbal harumwa intsi, wantru wamanahana, wakati wo pvabuzi zangina, mana isiranyisa leo d'ailleurs amba, waye Azali ne sirikali yahe leo, kawazia. Ya ukamba wafanye zitrendwa za ukamba za hudhulumu intsi, kapvatsi démocratie, kapvatsi ndrongoo tsuko intsi istahiwao, donc wasifanya za walazimu na tamani. Donc, wananya wa Komori, sipvendza nimwambie namba, mwelewe amba zi assises zini kazisina maana. Hayo ntrongo moja iyo namba ya muhimu, kapvatsi mtru kazijua zitaabu ziparao Makomori, na rizunguhe shiwara, iyo ndiyo lazimu ifanyishe, na kapvatsi assises, na kapvatsi ntrongo zafanya, ndo ujua shiwara, na zitaabu za Komori. Marahaba. Kwezi wa Komori, mi mwananyanyu urongoa pvanu, mi uparwa Ben Alidi. Mi mndru naka dhwamana, ngami dhwamana toujours, parce que tsika dhwamana harumwa mouvement iko parwa Bundo. Ngasina à peu près 20 ans, e Bundo yo ikaya. Sha pvanu ngasina 3 ans, ri changé, ngayi parwa Ngazi ya Komori. Yo regroupe ndrongoo zindji, waze si ufanya ndrongoo zindji, harumwa ze ndrongoo za kisiasa zinu, si uhadisi mara zindji. Sha leo, ralikwa pvanu, ridje rirambe mbapvi, husiana ne ze ndrongoo zidjiriyo pvo ntsi dju. Wananyasi wa Komori, rikahamba Rais Azali emaha yakaya yaruma, hende hata harambuwa, hashindi hawone ze ndziya zaka uladhimu ye ntsi indjiye ndziyani, ifanye ndrongoo za kibinadamu, hau ye ntsi idéveloppé. Sha, rendo angalia rihundru kaya, hama hatsoenda baki hondani haruwa, leo katsina hata mba ndrongoo yafanyiha, rangu siku yahaja. Wandru waonesa ukaya, ndeze assises, yo mfikira mainu, tartibu, yotsaha onese kwanga pvumba ndrongoo ifanyihao. Ndeze assises izo kazitsu passer, parce que ngaronao juzi wandru wende, wandru waona uka ze ndrongoo zinu kazidja ndjia ndziani, heni mndru lo hunu, ngwambo kaya she, kazidjakiri. Président kadja, e président kaladhimu ende seze ndrongoo izo kadjenda, fulani kadjenda, fulani kadjenda, e bapvo, e ntsi ngedjo kahendaje. Leo tsena, Iyo nadjo handza rirambe ndo ukaya Raisi Azali na partager ze hazi eka ili ya ladhimu. Ze assises zinu, kweli si Wakomori ika uladhimu rike yapvo sontsi. Heni mndru yaka uladhimu yake yapvo, hama de keli Sagafu yamba kaya dhana ye, eka mndru hadhani wandru na wende. Sho wendru na wende waishiliye, waishiliye. Sha ngapvo wadjuwa weze hazi zinu ndo ndo ndo. Nondo wastaarabu. Ritsirenge mafundi maulamau, ruwanika ze assises zinu kenga wazendesao, wendo watsahe wandru dahu. Leo ngapvo wandru wa mila, na wadje waishiliye ze ndrongoo zitsahao zifanye pvontsi dju. Engwe si rambo ngari, si wastaarabu, ngaridjo ndrongoo za sharia, rifanye ze assises zi. Sha ritsidje rirumie maulama, une mafundi, wende watsahe wandru wadje warende. Ika leo raisi hu, ongono kaze ndrongoo katsuhenda, kubali ka katsuhenda, sha ritsi. Marahaba mendji, ngafikira mapvanga, indura, ratala uzuzu haku, harimwa ila mpango ikao ndo harantsi pvanu. Na redjei mbapvi dingoni harimwa création yahe mouvement 11 août. Ngarishiliya ukaya i mouvement 11 août ika hudja ho wanazidjana wa Komori waka harimwa ye Jeux des Îles La Réunion, ikao libesha la Kaltsibi, 2015. Wanda waredjei dingoni, watsu participer hama zitsapvo zinu, ho wananya wa Maore, awakandza wabaliye ye drapeau ya Shifarantsa, wadohe zile djimbo la Shifarantsa. E mouvement 11 août idje créé ho pvanu pvanu. Ngari amini ukaya e mouvement 11 août e départ yaho yoneso ukaya ngondo wakentsi wafikiriye e maha 41 rangu rarenga uhuru, rarenga indépendance yahatru. Ehe, narikubaliana pvanu ka wo wakahandza ze assises zinu zifanyishihe randzi wakati wahe yezi ya Docteur Ikililou Dhoinine. Kazidjafanyishiha. Hudjana pvaha. Ehe, ye ila départ yahe le shama la mouvement 11 août, walibaliya. Ngamu amini uka ndilo lawaswili makati yanu. Leo zintrongo hali zaja. Mouvement 11 août yo taka isina place itsoko yontsi harumwa zintrongo zinu. Sidjo amba mze Bazi Selim Madza kapvo, asiko amwade, be wabaki. Wote i mouvement yo mtru kasiona. Mze watru, mze Sagafu, d'ailleurs, zintrongo azirongoa kazastahiki. Hali ya i mastaharumba uyo pia, be hwenda tarongoe mba unu mwa dini. Ilazimu wantru waende wa kula mtrakia umwa dini. Sha zo ni sendro amba, sidjerenge ze assises zinu, rizidjipasha harimwa e siasa basi, ibidi rakentsi rifikiri ekonomi ya yentsi, rifikiri mahakama, rifikiri ada na mila, izo pia. Be unu tsu mwa dini. Mwa dini wo, yo dini, yo ntrongo yangina. Kweli, Monsieur Sagafu waye imamu, wayo djuwa dini. Be, i dini isitulwe pvanu ni politique. Na politique ya Raisi Azali ifanyao, kaisi mpenufu. Kapvwasi wa Komori, wengi nao kasielewa. Na i dini yatru, alhamdulillah, wasi pia uyelewa. Basi asitsanganye, arongoa amba unu mwa dini kula, akiyo mwa dini ondro swali. Ça n'a rien à voir. I tafauti ni siasa. Na wasi mana rilio na kinyume, na introngo zinde uka, mouvement ya 11 août, zifikira akala nazo, kapvwasi ta moja, itulonzi yani pvanu. Wantru déjà kawapvo, na zifikira uzo uzo. Mouvement 11 août ika harumwa contexte. Wazungu urongoa contexte, yaani, inu uka wakati mahususi. Wakati mahususi, nde wakati leo wa Mwali wafanya i tournante, ya kulazimu rikentsi rihadisi. Be Raisi Azali waye waye, aharaya wakati akambilwa. Ehe, leo mana ajo zihankuwa ontrini, naye déjà raisi. Wantru, nde zile mwananya akorongoa pvasanu mba, wantru wahentsi sirikali, sirikali yo ilazimu ifanye hazi, iunde ntsi, be zi assises zinu ini politique. Politique kula wakati risika harumwa politique, risidala ihunda intsi. Donc, wasi, mana rona omba zintrongo zini, si dévier, kasidunga indzia lazimu ndo uka, un, mouvement 11 août kausi pvwara dzina, d'ailleurs, wantru wakana zifikira zini wao kawasi tsena. Za pvili, zifikira uzo uzo, zibuziwa, zirengwa, zitulwe harumwa siasa, yaani na raimotsa masiwa mararu, shisiwa sha Ndzuwani, na sha Mwali, na lifuvu kuu la shisiwa sha Ngazidja, kawasi d'accord na ze assises zini. Kazitsofanyishiha. Udjuwa zizo djiriwo pvanu. Raisi Azali, atsona haya huregeya dingoni, afanye assises, assises, be wantru watsoenda wafanye mabudjilio, katsokana mana itsoko yontsi. Mana kashindi, zi décisions zitsolawa pvapvo, kashindi tulwa ndziani, harumwa masiwa, harumwa i daula ya Komori. Kazitsoshinda mana wa Komori kasi ziwafiki. Voilà, iyo nde mana rongoa amba a échoué. Rangu mwando a échoué, juzi comité de pilotage, kashinda kantsi namna lazimu, wawe umdungu mtrangazadji, wawe umdungu, arongoa mwisoni mba maulama una mremwatsahe wananyanyu, wananyasi kawasi pvani waredjei. Iyo ina tafsiri nkuu. Waye tsi mjinga, aelewa amba aharumwa échec. Katsonda tia intsi harumwa balbala, ya ukamba wantru watsampuha, kula mtru asivura hahe, wantru wahe hakana otu, kawasi d'accord na zintrongo zini, pvapvo iyo kaitsojua yaendelea. Donc, pvapvo ntsani ledze mba mouvement 11 août, wala wana intention ndjema, be zintrongo namna zaenda, wa Komori kasina waminifu, kawasi kubali ze assises zini. Fikira ma Jean-Philippe ngena zindjeza. Mimi, mbapvi nakandza nendjeze. Ndo kamfikiri uka wa Komori wendji awo wandru walo harumwa siasa, ngwabihanyao ndrongo zindji. Hauka eka Azali ndo tso badili ye sharia yatowe tournante, katsina besoin ya assises. Sambi yabadili ye sharia. Kadjafanya assises. Awo Azali eka ndo tso badili ye sharia yazime tournante, kadjafanya assises. Atsodjo yandziha, pvo bandani hahe, yambe ngarifanyo référendum, nusu wambe karitswendo harumwa ze voti, pvende wandru watsanu, owararu wamba oui, yambe uka référendum ipase. Apvo zisa. Ezi bari ndo wandru watsuhenda na Ngono. Ndo washinda na hotengoni. Ngono. Yo nde mana namba uka ngapvo wandru wabihanyao. Uka, leo inu wandru kwatswandza ndo harumwa ze assises ba ngazidjo kandza zitowe tournante, mfano. Iyo eka ndizo, Azali katsina besoin ya ukaya fanya assises hotowe tournante. Assises inu tsi conférence nationale. Ka conférence nationale, ngandzo ze composantes pia zahe nation zikaye. Ngandro wadjo mbo ka wafanyo conférence nationale. Sha assises inu, e kizungu inu hama symposium. Symposium yodjo kaya ma médecins, yodjo kaya ma avocats, yodjo kaya ma notables, yodjo kaya idadi ya wanadamu makhsusu, yodjo kaya siasa. Apvo nge assises, kapvatsi farulu ya uka wandru wontsi pia wakaye apvo. Mimi, tsizamba ndo rangu mwando ka ngami kinyume ya ezi assises zinu. Sha, kedja tsongeze keri yapvo, ze ndrongo zidjo hambwa apvo, zo sharia, kapvatsi sharia uka kapvatsi texte. Harumwa e constitution yahatru, au loi organique, au loi tout court. Yamba uka ngapvadjo djuwa pvafanye assises, ze décisions zidjo rengwa ne assises, za appliquewa harumwa yentsi. Zo kazitsi. She ndrongo wandru utsoka wandru wajadiliana, mana pvo rilo pvanu rihadisiyo, retimizi pvanu ridjuheni mrandji mdzeni hendza. Apvo nge, ze textes zidjo roha harumwa ze assises izo, kapvatsi farulu itsoko yontsi, ya uka pvo zo sharia, yo kashirumilwa harumwa yentsi. Apvo nge wandru mana bari ngapvo wandru wandzo wandjiliane, mwono ka iyo ketsi ya ula. Shafiu, harimwa wo mkontsi wafanyishiha harimwa ile suala linu iyo, Président Azali haonesa ukaya henizo commission. We hantsi pvanu wadjinda wafikiriana, yeye ngudjo signer, Djeli ka mufti hazikusudia pvo tsena, hadja na suala la Jamal Abdel Nasser wa shi Egypte, ye kwanu mkontsi unu ufanyishiha, owahenda ndo wa Egypte, owatsuhenda tsi wa Egypte. Na wo mkontsi uvalidewa ni Jamal Abdel Nasser. Ye kutsondo kaya Azali ngu habili amani. Azali ngu habili amani harumwa yentsi, wakati kawo yentsi ngiyo na amani, sha ngurudi ngu habili amani. Kutsondo kaya pvanu ndo la, ngudatsahe, ani ila amani habili yo, ngendo ya tawe. Yo kaya wandru, wabidi wake 49, wavalide comité de pilotage, wakaya 30. Ehe, wadjenda wafikira pvanu, ngazidjo validewa. Na yo honeso kaya kazina validewa he sharia, na Azali la ngudjo Tsiwambiye uka zo tsi sharia. Eka harenge mirongozi, idjo hangwa. Hende hafanya projet de loi. Hainike madéputé, au haconvoqué congrès yahe madéputé ne ma conseil de l'île. Wadja wefanya projet de loi, reka loi ordinaire, reka loi organique, apvo ndo zidjo djuwa. Zike, na izo ndizo niwambiyao, uka yo sawa na mndru, yanika mndru ya, we wona hunu harumwa ze ntsi nkuu. Président de la République yedjo désigner expert, ambe nda nifanye rapport. E rapport ende fanyiwa, hadja hatsunguwe zo yandzao, hazitrandziya na waka kazitrandziyani. Apvo ngezi ya sizinu inu hama, wandru wani kwende wafanye rapport, sha zo tsi sharia. Sha ngudjo djuwa renge mirongozi ilo yapvo. Yaitiye, yafanye sharia, shidjo votwa ne madéputé, au shivotwa ne madéputé ne maconseillers. Engezi ke sharia, yo djuwa rirumiliwazo. Fikiri takinga una za. Hama, assalamu alaikum. Hama zitrongo zirongowa, una haki, pvwa ntrongo zirongowa, amba zo kwelu. Halo Azali zo kwelu. Be esprit ya Azali na wantru wahima, hama za sizini, c'est pas ça. Mana trini, mana leo wawo Cour constitutionnelle, wo ndo gardien wa zil, wa sharia sha Komori. Mana trini waiwa, mana kawatsaha wakati kamba wavingi zi décision zao, wasidja wazi appliquer, amba Cour awambiye, amba iyo kaitsokiri. Nde mana Cour ini ya ulawa. Basi risidzamiana, rambiana fete rujue zitrongo zini. Risikamba pvale sibaki hamwa sharia. Wani kawasina sharia na mutru. Wao wa décider wasifanya zitrongo zao, wasigada. Nisiregeya mo suala laho. Suala laho en 2001, wakati ntrona na Mwali. Wadja hentsi tournante, mwenye ale alidza mwa shitekwavu. Hamwe tournante ini, wantru wakafikiana amba wasifanya 12 ans za essai. C'était prévu comme ça. Na we Azali yaka vavo, azikia ntrongo zo zirongoleshedze. We kaka, we ya, il est signataire des accords de Fomboni. Aka vavo. Wakati wantru wadja 2016, 15, 16, wakati mouvement du 11, yahima yarongoa amba, naridje rikentsi, rifanye i bilan ya i tournante, wayido handa haraya. Wayido handa haraya. Amba kaitsofanyiwa mana iyo ni turu ya Ngazidja. Mana hamwa lifikira lahe, asisika, amba pvale i tournante itsofa wo katsopara Ngazidja. Iwazo ka Ikililu waye hara haka muhara haka wandza sheveze aveze ya roha harimwa ye. Ikililu kadji prononcer. Arwazi. Be Azali CRC wadji prononcer. Na zi parti nyengi za shingazidja wazidji prononcer amba wo kastsaha bilan ya tournante. Alors que c'était prévu en 2001. Leo wadja para yezi, wasidja rambia amba shafanye bilan, na hurambia amba wao ndo wafanya i tournante ini, wao watsodjuwa wa igade wendeza una zamsi zao, ala yo tsi faraha, ala yo tsi trongo ilo amba wasitsitsa, be mama bungilio pia wasirongoa. Basi mtru asidja rambia amba pvale, kapvwasi sharia shito, asizi za hilawa vavo, vurongoleshedze ntrongo, kasito appliquer, wao watsoza appliquer. Mantsi ino fanywa i forcing ini halini. Maurudi halo rongoa amba watsodjuwa warenge expert. Halo irongoa vavo, warenge expert wa mwentso mwambe amba, rifanyie bilan ya zitrongo zinu pvani ridjuwe, qu'est-ce qui s'est passé? Kara bizo yozo gia, hamwa asizi. Nari mwa maha 42 indépendance, wandru wadja wafaliki pvadzima, nde maha 15 he sheria sha mzungulio. Na wakati ka wandru, ani, i mouvement 11 août, habili wandru wafikirie maha 42 ya indépendance. Zabari wandru wadja faliki, le baki la mwiso linu wandru watso faliki, harimwa sheria sha mzungulio basi. Parce que wantru wani, wantru wavinga za sizini, wasa wa we tournante. Tout simplement. Nde mana yadja amba wasa we ifanye pvasanu. Na wami ntsanu mwambia, na karisifanya bilan. Bilan ini ya lazima rifanye mara ntraru, mafuvu mararu. Rifanye wakati, jusqu'en 99, après quatre, iyo bilan ya handa, Entre 99 na 2002, Azali hafanya coup d'État uke wahe pendant 2 ans, hakentsi toujours vavo, karadjo ntrongo ifanya, amenye intsi yo, ali, amenye, afanya na suluku za konvenza, ala karafanya bilan. Harambia amba, voilà ce que j'ai fait. Wasi Wandzuwani akartengwa, kata karako kavavo, ono, leo wasi harambia amba, asijafanye bilan, awe tournante. Leo, tsena, itini tournante, iyo ntrongo yangina tsena. Ya lazima ni bilan ya tournante ijefanywe à part. Ono, i bilan tournante ya kula zimo nifanywe, i wontru ifanya part, katsa hefanya. Basi leo wasi. Mafe lilo vani, na relewana fete. Azali tsadje éterniser au pouvoir. Na wasi Wandzuwani, ramwa i tournante, vani, tournante 2, yandrisa, wasi silira i tour yatru. Kavasi hunu ala hunu. Basi mtru asija dzama, andarenga suru, au shiromana dzama, aronga matsu dzamia. Wana hadisi yo wasi karisita, na rivenuliana, rangaliana, donc wasi karisita surprise. Nde mana rwana wamba sisi nisifanye, mana surprise nda tsaja fanye, na wasi risijua amba atso ifanya, wakati kamba i Cour constitutionnelle, kaisi vavo, yarema i sifflet, yarongoa amba zo kwelu, ntrongo yo mwifanye ndo yo, au tsu yo. Vavo, wasi jipara weke wahe, afanye ntrongo ze hajivyo. Marahaba, wami, na munruhusu nifanye mwana rappel. Azali, wami rangu nadzwala tsatsa paro mona. Tsami na tsau wamona de télé, umona de harimwa zi radio. Be tsimsomo, ata tsimuhitimu. Namutsa rangalie, zitwabia zahe, c'est un petit rappel. Wakati aka pvamana lijeshi, wakati ya Djohari, afanya ntrongo za shimalon. Ama ta katili, lo stahi maiti. Rismaizi hufaya Apache, wamu Apache, Mwezi Mungu namrehemu, amladze pvwa hairi, amhufirilie, wamrenge wamtrie harimwa gari, wamzungusa na Ingazidja na Imoroni yontsi pia. Ramutsa rangalie, waye uvotewa toujours ha circonstance. Areme coup d'État, darenga yezi, risijua zahadisi ze ndimu na indimu, ako bubuwa Wandzuwani, Ngazidja, ile apare aja kentsi. Haya, wakati afanya 2 ans, izi tournante zini, aja asifanya, aisa, aja afanya ntrini, vavo. Aja opposition pia, itawa. Ajipara weke harimwa i pouvoir. Hujipara yahe weke harimwa i pouvoir, aji éterniser éternellement, harimwa ntrini ile vale kaka na choix, wakati tournante ni ntrini de communauté internationale, de amwa obligé, vuka vushuku ma observateurs internationaux, vushuku na ma militaires wa ku surveiller zi vote za i ntrini. Donc, vonsa neledze ntrini. Ukuwa mtrantrambo ka uhomo usha. Pvanu atsa ere kavwasi madza rongoa les différents, ma différents intervenants walio pvani, warongoa amba ne bilan, risijue bilan ya Komori ya 42 ans. Karisina besoin ya uka be ntrongo ilio pvani ukwa mtsoona, sena droit, harimwa zi assises zini pvani, be mtsoona pia zi ingrédients, za uka amba atsa we tournante, aji éterniser harimwa pouvoir zi réunir. Na zi ingrédients zini nde zivi. Pvwa i Cour suprême, amba ayuwa, atsaja fanye, Cour constitutionnelle, amba atsaja fanye sortie ya chambre. Harimwa chambre yini pvani isijeke tour photo. Mtru atsoja arenge i dhwamana de Nourdine Abodé, avocat général. Yaani afanye ntrongo zahe aendese ta monarchie, ntsi ya shiufalume, zilo zi monarchie, kaisina izi furswa za Azali atsa asifanye. Zi différents allocations pia de toute façon kwa mtrantrambo pvo tsi zani zi assises zandrisa, de toute façon mwananya Idriss, angiha barua, atémoigne weda ka umoni pvo i mouvement ya i 11 août ni, ajivuru, afanya na ivo ajivura, angiha barua, aeleza pia zi ntrongo amba finalement wantru wabaki pia pvani, wantru walio harimwa zi assises zo pia, wantru wendo droit, ya utsaha mane watowe i tournante, unaoka amba wantru atsa towe tournante, atsa baki, aji éterniser à vie. Weke émergence 2030, c'est-à-dire amba atsa aja baki ta 2030. Voilà. Naam. Tsofendza neleze mpvavi, harimwa ifikira naeleza pvani tout à l'heure amba zi assises zini kazina maana. Ntsifikira amba mouvement du 11 août, na maraya, na zi parti, na société civile, na wengi na wengi wa participer na ifikira ya ukamba isilazimu wantru waonane, wakentsi, wafanye bilan, wajue ntrongo namna zaenda. Ntsifikira amba i mouvement ini ika ya haki, ika ya kwelu. Na ifikira uka ivinga ika fikira nzuzuri. Mi pvanu mtsiselewa madhwamana wa sirikali wa Azali, na wantru wambao shuwara na fikira. Pvanu alaula havi, akodjudjitiya harimwa ndrongoo zini. Mana djele pvanu wantru wakalishi i mouvement ini, yenesa zindrongoo, na harimwa démocratie. Waeleha zindrongoo za ukamba ndizendro fetre, na zo kazisendra fetre. Mouvement 11 août ndo atsaha président, ndi mana ringa. I mouvement 11 août, djeli wakalishwa, waendelea zindrongoo na zifikira, watsaha zi parti na maraya na société civile, wantru wahadisi shikomori. Wakati uwo pvala wandrongoo, pvuna ika sirikali, na madhwamana, parce que rina assemblée, rina ma élus, rina ma conseillers des îles, wao wavotewa, wantru wahentsiwa, wantru wavotewa, na wavotewa na maraya, na wavotewa ndo kamba wafanye sharia, waendese ndrongoo za ntsi, wafanye ndrongoo zamba za wendelee na nafuu na intsi. Basi, djeli wantru wakalishi, na Azali djeli akalishi. Mouvement de 11 août ini, yendelea zindrongoo. Wakati uwo pvo, ka sirikali isankuwa ndrongoo, zipvelwe assemblée na ma élus, wakati uwo waangalia mba, ivi nde hubadilisha, ivi nde hufanyishiha, ivi nde hurengeledza, ntsifikira mba, ndrongoo zazuka zendelea ha usalama salimina. Be, hudja ya Azali yamba djankwe ndrongoo zini, zikana fikira za shinyuma, za shifikira shimbovu. Ndezo mwananya kuzeleza pvala mba, yini tsi bure, hudja yahe yamrange ndrongoo zini. Na ipvo zingia, tseni sura mba zimenye. Hana mantrini. Ntsifikira mba, Azali arenyesa. Na ndrongoo nyangu wavotewa pvanu. Ntsa maraya pia wabuya matso yawo na makiyo wangalie wavulishiye. Trini nde Azali aifanya amba endelea na sharia. Trini nde aifanya amba astahi sharia. Dje. Renge pvanu exemple, wananya isa pvanu amba Cour constitutionnelle leo kaivo. Namna mbe ntsi nde ivi duniani, kaisina Cour constitutionnelle. Yaani kapvasi mahakama ya juu ya kamba ya hurongoa amba sharia sha shema au kashi shema. Ntsa mwangalie ze djiri mwa assemblée. Wakati wa roko hentsi assemblée, nyangu ze élections zafanyishiha, nyangu président avotiwa, ta i bureau ya assemblée yafanyishiha uchafi. Amba ntrongo amba ta dunia ni mndru kazono, zifanyishiha Komori. Ntsa mnambia exemple ya raru. Pvwaka mwananya, député wa Shindzuwani, a invalidewa harumwa i député. Cour constitutionnelle, endelee, na ntrongo lazimu zendelee, tadjilo ntru kasikubali ha kwelu. Pvwaka lazimu wafanyishihe élection partielle Ndzuwani. Ta leo, kayafanyishiha. Havi, ifanyishiha ntrongo dunia mara iyo. Donc, nsifikira amba leo Azali, bo mwananya yeleza pvani, asizi, au tsi asizi, waye na sirikali yahe, warenge Komori en otage. Yaani yahufanya zo wapvendza na watamani, parce que kapvasi mndru audjuwa arongoa ntrongo, na leo wahibwe hanyu arongoa ntrongo, usiremwa, usibubulwa, usibaliwa, radio za molaguwa, amba zo rongoa ntrongo zaendelea na intsi, zisibwala, wala kazaziya, ka kila suku, ze exemple zisija. Ha sharia ntrini ukamba dhwamana wa sirikali, nzo ndrongo za mustadrani, bo mbwa vice-président, mwanadamu twaona haya, harumwa ntsi mara de ina amba, ayi mara ngo ndrongo za ushu-sabwa, za ushu uchafi, kazina tana ankili. Donc, iyo isenyesa amba udhwamana alio na intsi ndo ya Azali, na ikasi lisha ntrongo mara zini zifanyishiha. Wala karongoa ntrongo, wala kabuzidza ntrongo, vavo waye, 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 waye amiliki na ntrongo zini. Asikubali, ndepvo zifanyishihao. Marahaba mendji. Na rindjia harimwa upande wa usa waswili harimwa ula mna mfura kandza ripviri, na ripviri lemba harimwa ila discours ya président juzi. Haonesa uka pvapviri marais mendji pvanu wa Ulaya. Inde zabidi rabidi rakentsi pvo nkontsi unu. Na ndrongo zirabidi razifikiri. Ehe, ika mtsono kaya, naye haonesa ukaya, hena mndru mwandza mwinyi ntsi, ye ukaya ho mpirani, hashindana ho mpirani, hashindwa au hashindi. Ehe, kamtsono kaketsi na masula, wahaonesa uka owarudi, oko kwatsina hamu yahe ntsi. Sho wandza hamu ne ntsi ndo wahenda. Ehe, maudu décision yerengwa, nanyi wanu watsuhenda. Ehe, kamtsono kaya, ehe, ngamdjo respecter décision djo rengwa. Nsija harimwa ifikira yaho ya boli. Teza mpira. Hani mpira utezwao na ekipu mbili. Amba wantru 11 na 11, 22 walo terrain. Mpira uka na arbitre. Na arbitre uka wa haki. Na arbitre kateze. Be ndo ushangiria, Mtezo ke wa haki. Ye arbitre abidaki wanu ndo. Wewe ramba we président, kula zima ki arbitre, kaenyesa. Mana arbitre kajuka na bavu. Sasa ko arbitre ana bavu, wa mpira kautezeha. Unge itilafu. Ni yo hamwe dunia pia. Amba, pvatsuka amba arbitre, kasendesa hayi haki, wa nyezo leo, mpira una saruteze. Na leo amba arbitre aliyo, mana ndo dhwamana wa ntsi. Asifanya ya shibavu, ya shifuvu, donc vavo asilazimu amba afanye namna ukamba aje itilafu harimwa ntsi. Vavo wasi maraya, kaislazimu raketsi tu raruwazi, na mpira watezeha namna tsifete. Kaisina mana, donc, ndemna amba silazimu leo maraya pia waime warongowe. Vani ndrongoo muhimu ilo harimwa ye Komori leo. Na ze exemple nazihisa vani, ndo kamba ye demokrasi iyo yangamia harimwa ye Komori. Tseleza vani. Harimwa ndrongoo ndraru nizi nazihisa vani amba, ndrongoo zifanyisha amba, Azali, ndrongoo yontsi zaholewa asifanya, wala kavasi ta mnyongo duku hao. Kavasi nyunyili hao. Neneleza amba mwanadamu ranya tsoka amba aimi, au ka parti imi, irongoa wantru amba ndrongoo ini mbovu. Usibaliwa, usibubulwa, usifanye ndrongoo mbovu. Basi vani, wasi, shwara la shundrini. Na mori lishenga, wasi rilo kamba ne, ina nafasi, mana sijua amba wananya lolo Komori lo harimwa taabu. Wastaabiha, pvo kasiparta, nga warongoa zo wataabishao. Vavo leo ngamuripve fursa wasi rilio hunu, rongowe zo ritaabihao, ne rijua amba wananya leo Komori wastaabiha, ha ndrongoo zifanyishao. Donc, Azali, na tafadhwali alishe ndrongoo zini, pvwa parlement, pvwa ma élus ntsi dju, kavasi kasijua taabu zilio harimwa ye Komori, na zifanyishe, wora vote walio harimwa assemblée leo, na afanye za lazimu afanye, ka kila ndrongoo amba ya shinamna, wandru wasiketi tu amba wahilindilia amba ishuke mbinguni. Marahaba. Kaitsukiri. Kariri redjeza shamfuli, harimwa le swala linu, ngeni djoko dja intervenir. Harimwa ye discours ya président, haonesa ukaya, hapvosi maulama, warenge le swala linu, watsehe wala wandru ikao, ngwadjadja harimwa mkontsi wahe mfumoraru, inu wakantsi comité de pilotage. Ngo amini uka pvanu ze ndrongoo zahundra, assises zinu zipase maulama. Hapvosi maulama, wade watsehe watsuhudja wadje wakentsi. Sha pvo kada wambiwa ka wo ndo wenyiyo. Apvo aka upara wao ka wa wandru massage. Wende warongozo watsuhudja wadje. Sha mimi upande wo tsi ndo wo ndjo usindindia. Ngami d'accord, mi ne mwanama yarongoa pvanu ka maraisi, tsi Azali bahi. Kasambi ya modifier constitution. Haka modifier constitution, harumwa article ikao, randzi ho harumwa constitution, kazo kazi modifier. E constitution ya 2002, yamba uka ze article ikao zihusiana ne autonomie des îles, zo kazibadilishiha, azibadili. Harumia hindri, harumia za hukaya zirongolwa harumwa article 1, iyo, udjuwe ne maana isharia pvo kwani mdru tso tafsiri, heli yadjiviwa, yamba uka le peuple est souverain. Apvo nge wali wabadili, hafanya référendum, apvo peuple wa tranche. Yo ndiyo yarumia. Sha kedja ladhimu ya soumettre ze article izo, uka izo zamba uka zo kazibadili. Mwanama zonesa pvanu ka riri voti za madéputé. Sharia shamba uka eka ze élections zihisa, e djumwa ya handani, ndapvo wandru wafanywe ouverture yahe assemblée. Hafanye ouverture wakati kawe madéputé kwadja timu, donc apvo ze vote kazidjahisa. Hauka e madéputé watsanu waladhimu wavotewa ne she isiwa sha Ndzuwani. Wambwa kwatsi wa sharia, apvo ze vote kazidjesa. Apvo nge apvo e djumwa ila kedjaka haki. Hata mimi tsizandziha, uka kedjaka haki ye assemblée iconvoquewa wakati kawo e madéputé pia kwadjavotiwa. Apvo harwaria e sharia. Na ndapvo ya convoqué ye assemblée en session ordinaire, wakati kawo ze élections kazidjapvira. Eka wono hunu, watsoandza wado djundro harumwa e mizingamanyo iyo. Eka ngapvo voti zidjo ka invalidewa, wo urantsi ye assemblée yundjiliana, pvapviri mezi mili miraru ngaudjo ishiya uka député kadha ha invalidewa, ngapvo ngwadjo wafanya élection partielle, hauka wanu kwana udjo wahundjila ne madéputé kwadja votwa wontsi. Oka pvala ila hama runguwa. Runguwa baadhwi za circonscription, ka nyinyi kamtsi droit yo ka représenté à l'Assemblée. Apvo nge yo upande wo ndrongoo za urwara sharia, izo. Ngapvo ndziro hanizo. Eka mndru arenge sharia sha 2002, ya article 27. Kedjambe ya ukaya président de la République ngudjo djo usinya ordonnance. Mi tsika yapvo. Président de la République Mkomori harumwa ye texte original ilo na ze signature za wandru waka madélégué, izi ya président de la République ya ulégiférer par ordonnance. Ye ngudjo kosenyi hindri ni zo. Marangu. Iyo ndo mana ikawa loi de finances ya Komori, kaitsi harumwa ntsi itso nde Komori bahi. Ilazimu ivotewa ha majorité qualifiée. Sharti wake deux tiers, enge loi de finances ipare. Ze ntsi zindrwadjina majorité tout court yo upvira. Komori sharti ke majorité qualifiée. Iyo nde mana rakahendjeza pvake madéputé matsanu wa Mwali, ili pvatsike zisiwa zili zidjo udjuwa zikena majorité qualifiée, pvatsina shasa. No mhono. Henda hendjeza, atso henda hendjeza, ririze voti. Henda yakaufanya texte iyo yakautiyo harumwa journal officiel, hendjeza uka le président peut légiférer par ordonnance. Hauka djuwa ka rangu suku ra voti karina paro ziredjei tsena. Tsi ndiyo bahi. C'est Azali qui a fait ça, oh. Azali nde yazifanya wakati wahe. Leo, namrende yasome article 13 ya constitution. Rambilwa ritsange. Chaque île doit donner une quote-part ya ze recettes zahahe. Ifanye budget ya union. E budget ya union kaina udjuwe ke déficitaire. Puisque iyo, haina isiwa ngwatsangao. Sambi, haibadili. Hafanya loi organique uka, c'est l'union qui prend toutes les recettes. Hadja partage. Wakati kao haina mndru ngurengo ze recettes zahe yatsange. Ngapvo ndziro hanizo. Toujours ya alinéa 3 ya article 13. Amrongo usoni mwa avocat ulo pvanu. Yamba uka ze îles wizotsi, ndo wadjo udjo ukaza ye bei yahe zindru. Eka ngwahezao, au ngwapvunguzao, ili wadjaze ze budget zao. Ye État ya Union kwatsina droit yo créer taxe, au yo créer impôt. Alinéa 3, article 13. E leo kwatsina société d'État. Ngwaona société d'État, ngwaona ma directeurs généraux, ngwa fixé o prix, ngwaona direction ya service des prix. Izo piya ngizo contre la constitution. Mara, narende haraka, afikira watakinge dje, maître. Ntsomba be haraka. Ça fait deux fois uregeo hamwa i constitution, ba Sambi a changé constitution en 2009. Sambi a changé constitution en 2009 ou, parce que, voilà, ouais, kagada sharia. Arumia de sharia shaka. Sharia shaka ntrini, ambilwa amba utsudjo ufanye, u changer constitution par référendum avec le tiers de l'Assemblée. Donc, ouais, kafanya assises. Adzama afanya assises amba assises changer sharia. Ouais, a respecter sharia. Na wakati constitution yafanywa, ivelwa à la Cour constitutionnelle. Pvwa wantru wayattaquer à la Cour, be Cour a validé i constitution. Donc, trongo zo piya zifanyishiha sharia, kapvwafanyishiha umenyefu. Be leo, Azali yasiri dzamia. Leo asifanya madzamia no. Kasa respecter sharia. Maana leo zuru ngamba pvwa trongo ndezilo amba kalazimu nisafanyishiha. Ne sifanyishiha, mwenye ali Azali dzavale. Amba leo Azali waye kulazimu anake arbitre. Aja rende ntrini. Arbitre joueur. Ti arbitre basi favorisé. Ba ngi ya l'agence des éboli. Pvo zuzi pvwidjiri situation Comores, hamwa match mbili. Ma score ila wa 18 à 1, na je sais pas combien, na je sais combien. 19. C'était un scandale. 20, 20, 20, 20, 21, 21, 18. Wakati wo dhwamana wa sport ya Comores, le ministre, harenge sanction. Ha sanctionné fédération. Iyo nde rôle rimlindao nayo Azali. Amba wakati kamba mouvement du 11 waja na lifikira lina mba ridjefanye mahadisi ya hufanya bilan, waye ya lazima alinde trongo zo zifanyishihe, ipvo aje en tant qu'arbitre, aje arereni, alinde amba i assemblée, wafanye zi loi, nazo pia, wamveleshe zo maministre wahe, wakati waye arereni ajipositionner. Na ka pvwa ntrongo ya urectifier, pvwa ntrongo ya hurengeleza, pvwa ntrongo ya huzimenya, iyo waye nde ya lazima na rereni après. Be leo ntrongo zilo pvani, ndo zo rizirongowao. Na ritafadhali relewane amba Sambi kadaga sharia, harumia i sharia halo sha mpermettre sur le référendum. Donc, leo, ritsaha Azali, waye ana droit yo. Na renda mwe référendum. Kapvatsi mtru atsomharaliya. Be nde hali wazirongoa amba, pvwa ntrongo zarongolwa pvapvo. Tsi nde izo wazirongoa, be Maore yangiwa amba la tournante, on n'y touche pas. Iyo nde ntrongo handa yangiwa. Waye kasenda mwe référendum, mana article yo simtambisha. Asidjuwa amba hayenda na mwe référendum, atsa changer tournante, assemblée mano, sharia, sharia. Référendum ngiyo 98, ngiyo 2018. Uriselewana. Ayi haraya. Donc, pvapvo risidzamiana. Na radjeze maître upande wa kisharia. Ewa, yani, wami sifikiri, msenda, rabuzi débat isike technique ha nguvu. Mana wa Komori wazo tsi ntrongo mba watso shinda wazidunge fete. Na rifanye namna amba wantru warivulishiyao, wasipara manufaa harumwa ntrongo rizirongoa. Et puis ndrege ndrongo emba, Azali mana afanyao assises, be kasirumia référendum Maore Sambi hala kufanya. Azali tsi mjinga. Asidjuwa amba a minoritaire ntsi idjo. Katsodjuwa afanya référendum aipara. Iyo ya handa. Deuxième raison, un référendum, ça coûte cher. Pvo zuzi nde ralawa harumwa vote 2016. Na ile msidjuwa fete mba, ndeni PNUD na wale na zi organisation internationale nde warisaidia warifanya vote. Donc, katsodjuwa kana mpesa afanya vote. Na tadjela atso subutu atsoshinda, azibie, be katsozifanya. Mana, un, katsomba légitimité. Deux, ça coûte cher. Et puis, katsozifanya. Et puis, risidale, amba Azali leo, a minoritaire ntsi idjo, mana arumbuzana na ijuwa, juwa nde, wantru pia selewa amba djeli kafungatsana juwa katsodja au pouvoir. Afungatsana juwa, leo amrumia isa, amdjeledza, wakati wo, we tsi nda basi juwa fete, amba intsi kasina majorité. Harumwa ezisiwa zo ziraru. Donc, pvapvo risikentsi rafanya supposition ya ntrongo, ambazo kazisira avancer harumwa e débat. Wami pvanu nakutsanishe, harumwa izi habari zini. Donc, Azali ana ntrongo ntraru azifanyao. Assure amba za sizini za antidémocratique. Mana, pvale mtru ahimotsa avotewe mtru urongoa ze intention zahe. Kaparo rongoa amba ana intention afanye assises. Donc, aselewa iyo. Un, antidémocratique. Deux, Azali asidjuwa amba za sizini zilawa harumwa i contexte. Kazisi na mtrini tsoko yontsi. Izo asizidjuwa. Et puis ntrongo ya raru za sizini za kasi mpermettre, asitsonge saba ya wantru ya matso, afanya zo atsahao. Donc, ndezini, amba leo, aja arongoa El Maarouf, ayusu 16 milliards, aja arongoa i ntrini, autoroute ya Haha ya hwenda Moroni, 100 milliards. Zo ntrongo mba, asizifanya weke na i clique yahe. Ndezini, mwananyasi Ali akorongoa amba, i démocratie isigwadwa. Donc, pvapvo wasi, i jitihadi yatru na karisirenda zema i Komori, nde huira kula mwananya, Aliomba leo zintrongo zini simhodza, asona i danger ikureo, ritsanganyihe, riwanie demokrasia ya Komori, risimlishe Azali, afanya halina, aprofite ya sizina ntrini. Et pour finir, nimwambie mwananyasi pvanu ba, non, Azali, tsa persuadé. Mana zi milongo ini pia irongoleshao. Hau mwadina hadini wantru wenda waswali. Ule, zontsi asi zatsokubaliwo, zo ziisa. Mtru kasitengweni wo balahe, zini pia mirongo ya hupréparer. Inga maritsimbiwa uyo. Na inga mantrini, de uja pvale asizi, est-ce que narongwe hakwelu? Pvani asizini si représenter Komori, c'est pas sûr. Mana zini parti politique za wantru wararu au wanne, pvo risijua fete shikomori mba mtru na mshe wahe ujo fanya parti, na wanu warongolwao zintrini, société civile. Société civile, wao ma intellectuel wanne watsanu. Wantru walio koni na nyuma kele na nyuma milima, utaka sijua zao. Kapvwasi ntrongo ya sharia, ya haki, ya demokrasi, na katsi vote, au référendum, au. Zo wantru rikatsi wasijua. Pvanu, pvavo, rikatsi pvanu ki diaspora. Mtsango nsimandza. Na rinjari mwe mitsango yahatru si wana hi diaspora lio Farantsa. Ani risala hindri radzondza ripveshele, heli kaonde za asizi za déroulé, no pvanu zikaonde za husa, ani ritsange ki diaspora. Holiho mkontsa mada on, ho hifadhwi yentsi. Ho hifadhwi yentsi, de uka za sizini, eka, de zile mwananyasi arongoa amba kasina maana. Na tafadhali pvwa sirikali, gouvernement ifanye hazi yayo. Itie umwenge, wafanye namna amba umwenge wende fete, wafanye maji ntsiju, wantru wapare maji warumie, wantru wapare mba zithamani zishuke, warengeledze zindzia, voilà. Zo de ntrongo rilinda, ubetse asizi, za hondo laguwa ntrongo, wala kapvwasi solution. Voilà. Wami nakutsane nyese ntrongo, amba ne Azali waye mvatso, waye mnafiki, mzandiki. Harimwa i discours aifanya ya shikomori, harimwa investiture ya shimanga, tafauti na ya shikomori. Tsirelevé ntrongo ntraru harimwa discours yahe. Ya handa arongoa mvuka wakati amba Mndzuwani aka pvanu. Kakojua amba senda Ndzuwani. Ntrongo eka irongoa harimwa discours ya shimanga. Na pvo mana ntsina ntsina, asidjirapprocher na Muhammad Bakari, asirengeleza Muhammad Bakari amregeze Ndzuwani, asifanya na siasa yo kutuzi. Déjà ça c'est une malhonnêteté intellectuelle. Ntrini ya pvili, aja asirongoa tsena parce que adzeya amba ne adjihentsi pvia djihanda afanye communauté internationale yimhentsi, afanye coup d'État, adjipara weke, adjipara harimwa plateforme ambe opposition, Said Ali Kemali, mrehemu Lamradabi, watawa, wamlishi, a continuer, abaki harimwa yezi, de ntrongo. C'est le même schéma, le cas de figure atsaje ifanye. Aja asirongoa ambe communauté internationale ya pvani, itsorema mhuri. C'est-à-dire, amba zintrongo atsofanya pvapvo, i communauté internationale, itsoja ije valider, itsoja ije valider zintrongo ya zi assises. Wala kasubutu, airongoa, harimwa discours ya shifarantsa. Wakati uwo, aja arongoa, na mwende mwambie, i terme airumia, arumia shi colonel. Fikira ya shi jeshi. Amba na mwende mwambie, na hudisa, na hudjidisa disa shitwa shahe. Na mwende mwambie wantru walo pvapvo waregee shi u dictature. Pvani leo, ritsarusome ntrini. Pvani leo, pvani, isilazimu wasi. Parce que wasi nde rilo na nafasi, wasi rilo manga hunu, rujo rilaguo zitaabu za wananya lio Komori. Donc leo, adhulumu yi constitution, webwe hanyaho usibali wa shivani. Kusina droit wasi rilio hunu. Amba nde sihedzaji, na siveleshwa menace. Za uka mana mshuka mwashika hunu, mtsobali wa shivani, vwajila yezi. Constitution, isiruhusu mtru adjimanifeste, afanye ta place publique, ambe i CRC, na wantru ojo ndo fanya manifestation harimwa place publique. Wasi mwono, ntrongo za shimaloni, kabisa, kabisa, amba tsaparo zinazo duniani, Abul Hairi wa Shimwali. Mwono pia zi video, Amba kada gona hayi, haka harumwa ntrini privé, na ma militaire na mrenge. Donc pvani ini, si lazimu wasi, ma Comoriens, mtru alala, waye kamidziwa, sho shindzuwani. Mtru alala makasi wa, mtru kamidziwa. Raha shi risona pia zi taratibu zidjo pvani, na waye asifanya ntrongo yontsi apvendza na tamani, vavo, si lazimu mtru